Mas papakusugundakan kapulisan sa Pandan, Catanduanes ang sa indang kampanya kontra sa iligal na pagsisira. Sigun kay Police Major Juanito Tibar, kadakol na sinda mga naaprehender na iligalista sa dagat kan mga nagtalikod na taon. Kaya naman ngani mas maimpormaran o mas maedukar ang publiko patungkol sa mga lay pandagat asin pang kapalibotan, target naman daan nindang magbisita sa mga barangay maging sa mga merkado publiko. Apuera ka ini, pighagad naman daan ninda sa opisina kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol na magkondusir nin pa-training sa mga gustong maging fish examiner. Bukas man da sinda sa ideyang ipasairarom sa nasabing training ang sa indang personahes. Yung napag-meetingan namin, ma'am, yung ang pinaka medyo malala po ay yung pag-dinamita po ng isda. Kaya yung tinask ko niyan, nakisuyo nga ako doon sa taga-dipar namin, ma'am, na sana magkaroon kami ng physics examiners panda talaga. Dahil yung meron kaming physics examiner, kahit hindi na kami pumunta ng laot, hindi namin silang mahuli o sa kung may posisyon sila ng binumbahan na ma'am. Dugang pakan hepe, kadaklan sa mga nadakop nindang illegalista, iyo ang nagagaramit nin dinamita. Kadaklan ka ini ang nagkadarakop sa Isla Can Maturin sa barangay Marambog sa Banwaan in Pandan. Sa mga paratugang tapong parapanira, sana po hindi na kita magamit ng illegal na gamit pagsira arugan bomba dahil ini po yung posible po kitang magkaigo ng kampango na kato. Atin po talagang pinagbabawal po yan dahil may mga sira po na nadadamay, na may saradit pang sira nadadamay, nagagadaan. Kaya po yan talagang pinagbabawal ng dapat na. Apuera sa BFAR, makakatuwang man kan kapulisan sa kampanyang ini ang personahes kan Philippine Coast Guard Bicol. Mientras tanto, posibleng pagmultahon asin maatubang sa reklamo sa pagbalgar sa Fishery Code of the Philippines ang sisay man na madadakop na magkondusir nin iligal na pagsisira. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.